Chers amis, bonjour. Mau hoa here, ʻia ora na tātou. Ce matin, j'aimerais vous inviter à ouvrir notre Bible. Teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei au e ani haʻehaʻa ia tātou, ʻia ʻiriti mai tātou i te Pīpīria. Dans l'évangile de Jean le Bien-Aimé. I roto i te ʻEvaneria a Ioane ʻo tei herehia. Jean chapitre 13. I te pene 13. Le verset 26. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 26. Jésus répondit. ʻUa parau mai ra ʻo Ietu. C'est à celui à qui je donnerai le morceau trempé. ʻO tāʻu ia e hōpoi atu i teie nei maʻamaʻa iti ʻo tei uʻihia. Et ayant trempé le morceau, E ʻua uʻihia e au ra i taua maʻa iti ra. Il donna à Judas, fils de Simon. ʻUa hōpoi atu ra nā Iuta Itakariota a Timona ra. L'histoire nous dit que la vallée d'Hinnom Tē parau ra te ʻāʻamu ia tātou i te ʻāfaʻa nō Hinoma. Est une vallée dont servait la ville de Jérusalem. ʻO teie ia ʻāfaʻa ʻo tei ʻitehia i roto i te ʻoire nō Ierutarema. Pour déposer les ordures. Nō te faʻaruʻeraʻa ia i tā rātou mau peu. Aujourd'hui, I teie mahana, on raconte que c'est ici, dans cette vallée, que Judas, tē faʻatiʻahia ra i roto i te ʻāfaʻa ʻo Iuta, fils de Simon, ʻoia hoʻi te tamaiti a Timona, s'est suicidé. ʻO tei ʻōnohi iāna. Dépotoir. Hōʻē ia faʻaruʻeraʻa peu. Cette puanteur est symbole de celui qui a trahi le sang innocent. ʻOia hoʻi teie hauʻa ʻo teie taʻata ʻo tei hoʻo i te toto moʻa. Le sang pur, sans péché. ʻOia hoʻi te toto moʻa ʻaita tāna i hara. Le sang de Jésus-Christ. Te toto ia o Ietu Metia. Laissons cela. E hiʻo mai tātou i te reira. Et revenons au moment où Jésus a choisi, sélectionné personnellement ses disciples. E hiʻo mai tātou i roto i te taime tō Ietu māʻiti maitaʻi ai i tāna ra mau pipi. Selon Matthieu, I au te faʻaʻiteraʻa a Mataio, Jésus avait prié toute la nuit. ʻUa rave ʻo Ietu i te reira pō taʻatoʻa i roto i te oraraʻa pure. Ensuite, il a imposé ses mains sur ces hommes. E i muri mai ʻua tuʻu ʻoia i tōna rima i niʻa i teie mau taʻata. Ces hommes qui devaient être des personnes enseignées par lui. Teie ia mau taʻata ʻo tei riro mai ei taʻata e haʻapiʻihia e Ietu. Ces hommes instruits par lui. ʻO tei hōroʻahia te ʻite e Ietu. Vivre dans son intimité. ʻOia hoʻi te oraraʻa i roto ia Ietu. Quel honneur, n'est-ce pas ? Te tahi ia faʻanahoraʻa faʻahiahia nō tātou. Quelle émotion d'être choisi par Jésus en personne. Te tahi ia manaʻo putapū o terā taʻata ʻo tei māʻitihia e Ietu. Chers amis, Mau hoa here. Je me souviens, Tē haʻamanaʻo ra vau. Lorsque Dieu m'a appelé à le servir. I te taime te Atua i te piʻiraʻa mai iāʻu nō te tāvini iāna. Il m'a dit, laisse tout. E tē parau mai ra ʻoia iāʻu ʻa faʻaruʻe pauroa te mau mea atoʻa. Abandonne tout. Faʻaruʻe i te mau mea atoʻa. Laisse cette vie aisée. Faʻaruʻe i teie nei ao maitaʻi. Et va et prêche l'évangile. E haere, e parau, e poro i te ʻevaneria. Prêche l'évangile au monde entier. E poro i te ʻevaneria i tō teie nei ao. Jamais, chers amis. Mau hoa here, ʻaita roa atu. Jamais j'aurais pensé qu'un jour, ʻAita roa atu vau i manaʻo ē ʻia tae i te hōʻē mahana. Je deviendrai un pasteur. E riro mai au ei ʻorometua. Un évangéliste. ʻO te tahi taʻata e poro i te ʻevaneria. Un exorciste. Te tahi taʻata ʻo tei faʻaora i te mau taʻata ʻo tei riro i te tēmoni. Je crois, Tē tiʻaturi nei au. Chers amis, que Dieu Mau hoa here, ʻo te Atua. M'a choisi pour cela. ʻUa māʻiti te Atua iāʻu nō te reira. Je crois Tē tiʻaturi nei au. Que Dieu m'a choisi ʻUa māʻiti te Atua iāʻu. Lorsque j'étais encore dans le ventre de ma mère. I te taime au i roto i te ʻōpū o tōʻu metua vahine. Ma mère que j'aime tendrement. Tō teie ia metua vahine tōʻu ʻo tāʻu i here maitaʻi. Je peux le dire. Nehenehe au e parau. Je peux le dire. Nehenehe au e faʻaʻite iā ʻoutou. Sans avoir peur. Mai te ʻore i roto i terā manaʻo taiā. Je le sais. ʻUa ʻite au. Je sais qu'il m'a appelé. ʻUa ʻite au, ʻua piʻi mai te Atua iāʻu. Je le crois. Tē tiʻaturi nei au iāna. Je crois qu'il m'a choisi. Tē tiʻaturi nei au, ʻua māʻitihia vau e te Atua. Aujourd'hui, I teie mahana. Je crois également Tē tiʻaturi atoʻa nei au. Que Dieu vous a choisi. ʻUa māʻiti atoʻa te Atua iā ʻoutou. Certaines personnes Te tahi mau taʻata, se demandent pourquoi. ʻO tē uiui ra nō te aha rā. Pourquoi suis-je ici ce matin ? Nō te aha vau i tae mai ai i teie poʻipoʻi. Pourquoi suis-je en train de regarder cette émission ? Nō te aha vau i mātaʻitaʻi ai i teie hōhoʻa. Peut-être par curiosité. Pēneiaʻe, nā roto paha i terā manaʻo e hiʻohiʻo. Ou pour écouter des louanges. ʻAore rā, nō te faʻaroʻoraʻa i te mau reo hīmene. Des cantiques. ʻAore rā, te mau hīmene atoʻa. Pour ma part, chers amis, Nōʻu rā, te mau hoa here. Je suis heureux de vous voir ici. Tē ʻoaʻoa nei au i te ʻiteraʻa ia ʻoutou i ʻō nei. Et peu importe les raisons. Noa atu te rauraʻa o te tumu ʻo ʻoutou i ʻō nei. Je tiens à vous dire ceci. Tē hinaʻaro nei au e haʻapāpū ia ʻoutou i teie nei manaʻo. Vous n'êtes pas ici par hasard. ʻAita ʻoutou i haere hape noa mai i teie poʻipoʻi. C'est parce que le Dieu Tout-Puissant Nō te mea hoʻi terā Atua mana hope. est venu chez vous dans votre demeure. ʻUa haere mai ʻoia ia ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau utuāfare. Il est venu dans votre maison. ʻUa haere mai i roto i tō ʻoutou mau fare. Et il vous a dit, go to church. E ʻua parau ʻoia e haere i te pureraʻa. Allume ton poste de télévision. ʻA faʻaʻama i tā ʻoe ʻāfata teata. Il est rentré dans votre demeure. ʻUa ō mai ʻoia i roto i tō ʻoutou utuāfare. Il est rentré dans votre vie. I roto i tō ʻoutou oraraʻa. Il est rentré dans votre cœur. I roto i tō ʻoutou ʻāʻau. Et il a dit, je t'appelle. E tē parau ra ʻoia, tē piʻi nei au ia ʻoe. Il vous appelle. E tē piʻi nei au ia ʻoutou. Il t'appelle. Tē piʻi nei te Atua ia ʻoe. Comprenez bien cela, chers amis. E au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi i te reira. Vous n'êtes pas ici par hasard. ʻAita ʻoutou i tae hape noa mai i teie mahana. Vous n'êtes pas ici par accident. ʻAita ʻoutou i haere noa mai mai te reira. Vous êtes ici parce que le Saint-Esprit vous a appelé. ʻUa haere mai ʻoutou i teie poʻipoʻi nō te mea ʻua piʻi te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou. Il vous a appelé. ʻUa piʻi ʻoia ia ʻoutou. Pensez-y un instant. E au ia ʻoutou ʻia feruri i te hōʻē taime. Dieu vous a appelé. ʻO te Atua, ʻua piʻi te Atua ia ʻoutou. Si vous êtes ici, messieurs, Mai te peu ʻua tae mai ʻoutou nei te mau tāne. Et vous portez les plus beaux vêtements. E tē ʻahu nei ʻoutou i te ʻahu nehenehe roa. Si, mesdames, vous êtes ici. ʻAore rā ʻoutou i te mau vahine. Et vous portez les plus belles robes. E tē ʻahu nei ʻoutou i te ʻahu nehenehe atoʻa. C'est parce que Dieu vous a appelé. Nō te mea ʻua piʻi te Atua ia ʻoutou. Peu importe. Rau noa atu tō tātou rauʻa. Peu importe qui vous êtes. Noa atu te taʻa-ʻē-raʻa o tō tātou mau tiʻaraʻa. Si vous êtes venu avec une chemise trouée, Mai te peu ʻua haere mai ʻoutou i te tahi ʻahu ʻua ʻapoʻapo. Avec des savates usées, ʻAore rā te tahi tāmaʻa ʻua mea ʻino. Mais cela n'a point d'importance aux yeux de Dieu. ʻAita te reira e fifi i mua i te mata o te Atua. C'est Dieu qui vous a appelé. Nā te Atua rā i piʻi ia ʻoutou. Dieu Te Atua. vous a appelé à la lumière de l'éternité. ʻUa piʻi te Atua ia ʻoutou ʻia tomo i roto i te māramarama mure ʻore. Il vous a touché. ʻUa ʻaputapu te Atua i tō ʻoutou ʻāʻau. Il ne s'inquiète pas de l'usure de vos chaussures. ʻAita ʻoia i haʻapaʻo mai i te faito o tō tātou mau ʻahu ānei. Ou du vêtement sur vos épaules. Tō tātou mau ʻahu ānei. Ce qu'il veut, le Dieu Tout-Puissant, Mea rā tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou. c'est de changer votre cœur. Te tauiraʻa ia i tō tātou ʻāʻau. Dieu vous appelle. ʻUa piʻi mai te Atua ia ʻoutou. Vous qui regardez cette émission, ʻOutou e mātaʻitaʻi mai ra. Pensez-vous être là par le fait du hasard ? ʻUa manaʻo na ʻoutou mea tae hape noa mai ʻoutou? Vous étiez sur le point d'éteindre votre poste de télévision. Tei roto paha ʻoutou i terā manaʻo e tūpohe tā ʻoutou ʻāfata teata. Mais quelque chose vous a arrêté. Terā rā tē vai ra te tahi ʻohipa ʻo tei tāpeʻa ia ʻoutou. Quelque chose vous a dit stop. ʻO tei parau ia ʻoutou faʻaea. Ne faites pas cela. ʻEiaha e rave i te reira. Quelque chose vous a arrêté dans votre élan. ʻOia hoʻi te hōʻē ʻohipa ʻo tei tāpeʻa ia ʻoutou i roto i terā haereʻa tō ʻoutou. Chers amis, Mau hoa here. ça, c'est la puissance du Saint-Esprit. Te reira, ʻo te mana ia o te Vārua Maitaʻi. C'est Dieu qui est descendu dans votre cœur. ʻO te Atua ʻo tei pouroa mai i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. Dieu vous a dit, laisse. E tē parau ra te Atua e faʻaea. Dieu vous appelle. E tē piʻi nei te Atua ia ʻoe. Il vous appelle à une vie meilleure. Tē piʻi nei te Atua ia ʻoe nō te hōʻē oraraʻa maitaʻi. Une vie éternelle en Jésus-Christ. ʻOia, i terā oraraʻa mure ʻore i roto i te Mesia. Il vous appelle. ʻO tē piʻi ia ʻoe. Il vous appelle. ʻO tē piʻi ia ʻoe. Comme il a appelé Judas. Mai iāna i piʻi ia Iuta. Regardez Judas. E hiʻo na tātou i te parau nō Iuta. Aucun homme ʻAita hōʻē taʻata n'a eu un privilège plus grand. i fānaʻo mai ia Iuta ra te huru. Regardez Judas. ʻA hiʻo na tātou ia Iuta. Aucun homme n'a vécu de plus grands moments avec Jésus. ʻAita e taʻata i fānaʻo mai ia Iuta ʻo tei ora i pīhaʻi iho ia Ietu. Regardez Judas. ʻA hiʻo na tātou ia Iuta. Combien d'hommes ont pu s'asseoir aux pieds de Jésus et l'entendre. E hia rahi taʻata tei pārahi iho iā Ietu, i faʻaroʻo noa iā Ietu. Regardez Judas. ʻA hiʻo na tātou iā Iuta. Lorsque Jésus a dit, Lazare, sors ! Te parau a Ietu iā Rātaro, ʻa haere mai i rāpae. Il était là. ʻUa tei pīhaʻi iho ʻo Iuta. Regardez Judas. ʻA hiʻo na tātou iā Iuta. Lorsque Jésus a dit à la nature, à la mer, Silence ! I tō Ietu parau i te nātura, te miti, māmū na. Il était là. Tei pīhaʻi iho ʻo Iuta. Regardez Judas. ʻA hiʻo na tātou iā Iuta. Lorsqu'un vieux mendiant I teie nei taʻata ʻo tē haere mai ani i te moni. du nom de Bartimée a crié, Ô fils de David, ʻO Paratime ʻo tei piʻi e te tamaiti a Tavita. Aie pitié de moi. E aroha mai ʻoe iāʻu. Judas était là. Tei pīhaʻi iho ʻo Iuta. Regardez Judas. ʻA hiʻo na tātou iā Iuta. Lorsque ce lépreux impur est venu vers Jésus. Teie taʻata ʻo tei ʻīhia te maʻi rēpera ʻo tei haere mai iā Ietu. Et que Jésus a tendu sa main de grâce vers lui. E tō Ietu tororaʻa i tāna rima aroha i niʻa iho iāna. Judas. ʻO Iuta. Il était là. ʻUa pārahi atoʻa ʻo Iuta. Regardez Judas. Hiʻo na tātou iā Iuta. Il était tellement béni. ʻUa haʻamaitaʻihia ʻo Iuta. Il avait l'éternité dans ses mains. Tē vai te Fatu ra ʻoia i te mure, te mure ʻore ra o tōna oraraʻa. Il était l'un des élus. E hōʻē ʻo tei māʻitihia e Ietu. Chers amis, Mau hoa here. Lisons le psaume. Taiʻo na tātou i te Taramo. Si vous avez votre Bible. Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria. Psaume 109. Te Taramo 109. Nous allons comprendre pourquoi Judas est tombé. E reira tātou e māramarama ai, nō te aha rā ʻo Iuta i hiʻa ai. C'est vrai qu'on se demande pourquoi. Parau mau tē ui ra tātou ē, nō te aha rā. Un homme qui a été si proche de Jésus. Terā taʻata ʻo tei faʻatata roa iā Ietu. Il est tombé. ʻUa hiʻa. Comment il a pu finir ainsi ? Mea nāfea ia i tae ai ʻoia i te reira oraraʻa. Psaume 109. Te Taramo 109. Verset 17. ʻĪrava 17. Lisons ensemble. Taiʻo ʻāmui anaʻe tātou. Il est dit ici, il aimait la malédiction. E tē parau ra te ʻīrava iā tātou, ʻua au ʻoia i te oraraʻa ʻino. Qu'elle vienne sur lui. ʻO tei haere mai i niʻa iho iāna. Il aimait la malédiction. ʻUa here ʻoia i te ʻino. Judas ʻO Iuta. aimait tout ce qui est du monde. ʻUa here ʻoia i te mau mea o teie nei ao. C'est également notre problème aujourd'hui. Tō tātou atoʻa ia fifi i teie mahana. N'est-ce pas ? E ʻere ānei? Nous aimons le monde. Tē au nei tātou i te parau o te oraraʻa o teie nei ao. Judas aimait tout ce qui est du monde. E ʻo Iuta, ʻua here ʻoia i te mau mea o teie nei ao. Les sensations du monde. ʻOia hoʻi terā hinaʻaro o teie nei ao. Les plaisirs du monde. Te navenaveraʻa o teie nei ao. La convoitise du monde. Te faʻahinaʻaroraʻa o teie nei ao. L'orgueil du monde. Te ʻāʻau teitei o te oraraʻa o teie nei ao. Le monde. Teie nei ao. Oui. ʻOia mau. Judas. ʻO Iuta. Aimait les plaisirs du monde. ʻO tē au i te mau navenaveraʻa o teie nei ao. Il aimait l'argent. ʻUa here ʻoia i te moni. La Bible nous dit qu'il aimait voler de l'argent. E tē parau ra te Pīpīria iā tātou ē, mea au roa nā Iuta e ʻia te moni. Lisons cela. E taiʻo anaʻe tātou i te reira. Dans Jean, i roto i te Ioane, chapitre 12, Ioane te pene 12. Verset 6. ʻĪrava 6. La parole de Dieu nous dit ceci. Teie te parau a te Atua e parau nei iā tātou. Parce qu'il était voleur. Nō te mea hoʻi e taʻata ʻeiā ʻoia. Et que tenant la bourse. E ʻo tē mau na te parau o te moni. Il était voleur. ʻOia hoʻi taʻata ʻeiā te reira. La Bible, chers amis, te Pīpīria, te mau hoa here, aussi nous dit que l'amour de l'argent Tē parau ra ʻoia ē, te hereraʻa tātou i te moni. est la racine de tous les maux. E mau paira te reira o te ʻino. L'argent. Te moni. Je veux que vous pensiez à cela. Tē hinaʻaro nei au ʻia feruri tātou i te reira parau. Aujourd'hui, i teie mahana, les hommes i te mau taʻata atoʻa, vendent leur âme pour de l'argent. Tē hoʻo nei rātou i tō rātou vārua nō te moni. Les femmes Te mau vahine. vendent leur corps pour de l'argent. Tē hoʻo nei rātou i tō rātou tino nō te moni. Les nations Te mau nūnaʻa atoʻa. se vendent pour de l'argent. Tē hoʻo nei rātou i tō rātou pātireia nō te moni. L'argent. Te moni. L'amour de l'argent Te hereraʻa ia o te parau o te moni. est la racine de tous les maux. E paira te reira nō te mau ʻino atoʻa. Et Judas E ʻo Iuta. aimait l'argent. ʻUa here atoʻa ʻoia i te moni. Laissez-moi ajouter ceci. Vaiiho mai ʻoutou iāʻu i te tuʻuraʻa ia ʻoutou i teie manaʻo. Judas ʻO Iuta. aimait l'argent, ʻO tē here maitaʻi i te moni. mais aussi le pouvoir. E ʻoia atoʻa te mana faʻatere. Oui, le pouvoir. ʻOia hoʻi te mana faʻatere. Il voulait être quelqu'un dans la vie. ʻUa hinaʻaro ʻoia ʻia riro mai ei taʻata i roto i te parau o tōna oraraʻa. Il aimait le pouvoir et l'argent. ʻUa here ʻōna te mana faʻatere e te parau o te moni. Laissez-moi vous guider dans les pensées de Judas. E vaiiho mai ʻoutou iāʻu ʻia arataʻi ʻoutou i niʻa i te manaʻo o Iuta. Judas ʻO Iuta. se met à penser. ʻUa feruri ʻoia. Cet homme, Teie taʻata. Jésus, ʻO Ietu Metia. est celui qui va libérer Israël des mains des Romains. ʻOia e faʻatiʻamā ia ʻĪteraʻera i raro aʻe i te faʻatītīraʻa o te ʻāti Roma. Il va faire d'Israël la nation la plus puissante au monde. E faʻariro Ietu ia ʻĪteraʻera ei nūnaʻa pūai i roto i teie nei ao. Jésus possède le pouvoir de guérir les aveugles. Te mana e vai ra i roto ia Ietu e faʻaora i te matapō. De guérir les paralytiques. Faʻaora i te mau feiā piriʻoʻi. De ressusciter les morts. Faʻatiʻaraʻa mai i te parau o te mau feiā ʻo tei pohe. Pourquoi pas ? E ʻere ānei? Pourquoi ne pas utiliser cela pour chasser les Romains ? E nehenehe ānei e faʻaʻohipa i te reira mana nō te tiʻavaruraʻa i te mau ʻāti Roma? Et Judas a réfléchi. ʻUa feruri ʻo Iuta i te reira manaʻo. Il a pensé à quelque chose. ʻUa manaʻo ʻoia i te tahi ʻohipa. Et si on déclenchait cette action ? E mai te peu e faʻatupu i te reira manaʻo. Je serai moi-même. E riro vau iho. L'homme le plus en vue du monde. ʻOia hoʻi terā taʻata ʻo tē faʻahinaʻaro te parau teie nei ao. Parce que je suis son disciple. Nō te mea ʻo vau te tahi o tāna ra mau pipi. Malheureusement, Maoti rā i te reira. Jésus ʻO Ietu Metia. n'a pas utilisé sa puissance ʻAita Ietu i faʻaʻohipa i tōna ra mana. pour chasser les Romains. Nō te tiʻavaruraʻa i te mau ʻāti Roma. C'est alors que Judas décida de le trahir. E reira ïa ʻo Iuta i te manaʻoraʻa e hoʻo i tōna fatu. De le vendre pour 30 pièces d'argent. E hoʻo i tōna fatu i niʻa i terā faito e 30 moni veo. Alors, il va forcer la main de Jésus. E reira ʻoia e onoono ai te tuʻuraʻa ia Ietu. Et Jésus ʻO Ietu. sera dans l'obligation d'utiliser la puissance contre Rome. E au iāna ʻia faʻaʻohipa i te reira mana nō te ʻaroraʻa ia Roma. Et moi, je serai un homme puissant. ʻO vau te tahi taʻata pūai. Un ministre de son gouvernement terrestre. E faʻatere hau paha nō te faʻatereraʻa a Ietu Metia. Chers amis, Mau hoa here. Notre situation Tō tātou oraraʻa i teie mahana. politique I roto i te oraraʻa poritita. ressemble également à cette histoire. Fātata i terā te huru o te oraraʻa, ʻia au i tā tātou ʻāʻamu i teie poʻipoʻi. N'est-ce pas ? E ʻere ānei? La soif de pouvoir. ʻOia hoʻi te hinaʻaro nei te mana faʻatere. Pour 30 pièces d'argent. 30 moni veo. C'est presque rien. Mai te mea ra hoʻi e mea iti roa i te reira. 30 pièces d'argent. 30 moni veo. C'est le prix d'un esclave. Hōʻē ïa faito moni ʻia hoʻohia mai te taʻata tītī. Incroyable, n'est-ce pas ? Mea ʻere ānei, e ʻere ānei? Judas. ʻO Iuta. N'avait rien compris. ʻAita ʻo Iuta i māramarama noa. Qui était vraiment Jésus ? ʻO vai mau rā ʻo Ietu? Il le trahit. ʻOia hoʻi ʻua hoʻo i te fatu. Pour 30 pièces d'argent. I niʻa i terā faito e 30 moni veo. C'était le plus sombre acte commis par un être humain, trahir le maître de l'univers. ʻO te ʻohipa pōiri roa o tei faʻatupuhia i teie taʻata. Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha ra? Méfiez-vous. E ara. Méfiez-vous des personnes qui vous entourent. E ara ia ʻoutou, terā mau taʻata e ʻāua haʻati ra ia ʻoutou. Sachez également, E ʻoutou ʻia māramarama. Jeunes, ʻoutou te mau feiā ʻāpī. Que Satan vous hait. ʻO Tātane, ʻaita a Tātane e au ia ʻoutou. Il vous hait. Mea riri roa nā Tātane ia ʻoutou. Il veut faire de toi mon garçon. E hinaʻaro ʻoia e faʻariro ia ʻoe i te tamaroa. Une épave détruite par la drogue. Hōʻē ïa mauhaʻa fifi roa, arataʻihia e te parau o te ʻavaʻava taʻero. Tu ne pourras plus jamais vivre sans aucune dose. ʻEita ʻoe e nehenehe e ora faʻahou ai i tō ʻoe oraraʻa mai te ʻore ʻoe e ʻamu i teie māʻa. Ma fille, Teie nei tamahine. Satan te hait. ʻUa riri, mea riri atoʻa na Tātane iā ʻoe. Il te veut. Hinaʻaro ʻōna i tō ʻoe oraraʻa. Il veut ôter ta pureté. E hinaʻaro ʻōna e ʻiriti i tō ʻoe tiʻamāraʻa. Il fera de toi une pauvre ivrogne. E faʻariro ʻōna iā ʻoe mai tō ʻoe vahine ʻuaʻua. Il veut te détruire. Haʻamana ʻino iā ʻoe. Chers amis, Mau hoa here. La Bible Te Pīpīria. nous dit que Judas Tē faʻaʻite mai ra ʻoia iā tātou Iuta. assista également à la Pâque. ʻUa ʻite atoʻahia ʻo Iuta i roto i te ʻōroʻa Pāta. Dans la chambre haute, I roto i teie piha teitei. quelques heures seulement avant de mourir, Te tahi noa hora ʻa pohe ai ʻo Ietu. Jésus a tendu du pain et du jus de raisin à ses disciples. ʻUa hōroʻa ʻo Ietu i te pane e te pape vine i tāna ra mau pipi. Ceci est mon corps. Teie tōʻu tino. Ceci est mon sang. Teie tōʻu toto. Mais avant cela, Nā mua rā te reira. Jésus a lavé les pieds de ses disciples. ʻUa horoi ʻo Ietu i te ʻāvae o te mau pipi. Le Seigneur des Seigneurs, ʻOia hoʻi te Fatu e Fatu ʻoia. le Roi des rois, E Ariʻi o te mau ariʻi. le Dieu créateur. E Atua o tei poiete. Il s'est agenouillé devant les disciples. ʻUa tūturi ʻoia i mua i te mau pipi. Il a même retiré les chaussures de Judas. E ʻua tātara te tāmaʻa o Iuta. Il lui a mis les pieds dans une bassine d'eau. E ʻua tuʻu ʻoia i tōna ʻāvae i roto i te tahi fāriʻi pape. Et il a commencé à laver les pieds de Judas. E riro ʻoia te horoi i te ʻāvae o Iuta. Lui, ʻO Ietu, le Fils de Dieu. Te Tamaiti a te Atua. Celui qui a dit que la lumière soit. ʻO tei parau ē ʻia māramarama te māramarama. Et la lumière fut. Fā mai nei te māramarama. Celui qui a tant aimé le monde. ʻO tei here i teie nei ao. Il est venu. ʻUa haere mai. Il a pris de l'eau. ʻUa rave i te pape. Il a lavé les pieds de Judas. ʻUa horoi i te ʻāvae o Iuta. Jésus-Christ. ʻO Ietu Metia. Ensuite, quelques minutes plus tard, Tau hora noa atu i muri mai, il a dit ceci, ʻua parau ʻoia, Quelqu'un va me livrer. E hoʻo te tahi o tātou iāʻu. Il est parmi nous. Tei hoʻo ʻoia ia tātou. Et les disciples ont demandé, Mais qui est celui qui te livrera ? E tē parau ra te mau pipi iāna ē, ʻo vai te reira e hoʻo iā ʻoe? Jésus répondit, E parau ra Ietu. C'est celui ʻO terā. à qui ʻO tāʻu. je donnerai E hōroʻa. le morceau trempé. ʻOia hoʻi teie nei māʻa iti ʻo tei ʻuihia. Mais pourquoi ? Nō te aha rā? Pourquoi un morceau trempé ? Nō te aha teie nei māʻa iti ʻuihia? Mais pourquoi tremper le pain dans le jus de raisin ? Nō te ʻuihia teie nei pane i roto i te pape vine? Chers amis, Mau hoa here. le morceau trempé ʻOia hoʻi teie nei māʻa iti ʻo tei ʻuihia. est symbole d'une foi compromise avec les choses de ce monde. E faʻahōhoʻaraʻa te reira nō tō ʻoe oraraʻa faʻaroʻo, faʻaauhia i roto i teie nei ao e te Atua. Aujourd'hui, I teie mahana. nous avons besoin Tē hinaʻaro rahi nei tātou. d'enraciner notre foi dans la parole de Dieu. ʻIa aʻahia tō tātou faʻaroʻo i roto i te parau a te Atua. Et non dans les plaisirs du monde. E ʻeiaha rā i roto i te maitaʻi, te navenave o teie nei ao. Dans Jean chapitre 3, verset 36, verset 26, Ioane i te pene 3 ʻīrava 26. Jésus répondit, Tē parau ra Ietu. C'est à celui ʻO terā. à qui je donnerai le morceau trempé. ʻO tāʻu e hōroʻa atu i teie māʻa iti ʻo tei ʻuihia. Et ayant trempé le morceau, E ʻo tei ʻuihia te reira māʻa iti. il donna à Judas, E ʻua hōroʻa ʻoia ia Iuta. fils de Simon. Te tamaiti a Timona. Fils de Simon. Te tamaiti a Timona. Le verset 30. ʻĪrava 30. Judas, ʻO Iuta. ayant pris le morceau, Rave ihora i taua māʻa iti ra. se hâta de sortir. E ʻua ʻoiʻoi ʻoia i te haere i rāpae. Et la Bible nous dit qu'il était nuit. E tē parau ra te Pīpīria e taime pō te reira. Judas ʻO Iuta. a décidé ʻUa faʻaoti ʻoia. de sortir. I te haere i rāpae. Il a fait son choix. ʻUa rave ʻōna i tāna faʻaotiraʻa. Il a décidé ʻUa faʻaoti ʻoia. de sortir. E haere i rāpae. Combien ? E hia rahi. Combien d'entre nous aujourd'hui, E hia rahi i roto ia tātou i teie poʻipoʻi. nous devons faire un choix ? E au ia tātou ʻia rave i te tahi māʻitiraʻa. La porte est ouverte. Tē matara ra te ʻūputa. Vous avez un choix à faire. E au ia ʻoe ʻia rave i te tahi māʻitiraʻa. Vous pouvez rester. Nehenehe ʻoe e pārahi. Comme vous pouvez sortir. Mai nehenehe atoʻa ia ʻoe ʻia haere atu i rāpae. Vous pouvez dire oui. Nehenehe ʻoe e parau ē tē fāriʻi nei au. Ou non, Jésus. ʻAore rā, ʻeiaha te Fatu. Vous qui regardez cette émission, ʻOutou e mātaʻitaʻi mai ra i teie hōhoʻa nā tātou. Vous avez également le choix. E tē vai atoʻa ra terā tiʻamāraʻa i roto ia ʻoutou. D'éteindre votre poste de télévision. Te tūpoheraʻa ia i tā ʻoutou ʻāfata tehata. Ou de continuer à regarder. ʻAore rā, e tāmau noa ʻoutou i te mātaʻitaʻi. Judas, lui, il a fait son choix. ʻO Iuta, ʻo ʻōna, ʻua rave i tāna faʻaotiraʻa. Il s'est levé. ʻUa tiʻa. Et il est sorti. E ʻua haere i rāpae. Judas est sorti. ʻUa haere ʻo Iuta i rāpae. Et il a commis l'acte. E ʻua rave i te ʻohipa tāna i hinaʻaro. Il s'est donné la mort. E ʻua ʻōnuhi iāna. Dans le psaume I roto i te Taramo. 109, verset 10. Taramo 109 ʻīrava 10. Sous forme de prophétie, on nous enseigne ceci. I roto i te tahi manaʻo i te parau tohu, tē haʻapiʻi mai ra te parau a te Atua ia tātou i te parau. Psaume 109, verset 10. Taramo 109 ʻīrava 10. Que ses fils soient vagabonds. ʻIa riro teie mau tamariʻi ei ʻōtare. Et qu'ils mendient. E ʻia hāmani ʻinohia rātou. Nous parlons des enfants de Judas. Tē paraparau nei tātou i te mau tamariʻi a Iuta. Que ses enfants s'assieraient au bord du chemin et mendieraient leur pain. E pārahi rātou i niʻa i te ʻēʻa, e riro rātou e hāmani ʻino ra, e faʻaʻino i te parau o tā rātou māʻa. Judas ʻO Iuta. s'est pendu. ʻUa ʻōnuhi ʻoia iāna. Pour 30 pièces d'argent. 30 moni veo noa. C'est le prix à payer. Te tahi ia moni e au ʻia hoʻohia mai. Le prix d'un esclave. ʻOia hoʻi te moni o te tahi ʻata tītī. Chers amis, Mau hoa here. ce Christ ʻO terā Ietu Metia. trahi par Judas. ʻO tei hoʻohia e Iuta ra. 30 pièces d'argent. 30 moni veo. Il vous appelle. Tē piʻi ra ʻoia ia ʻoe. Il t'appelle. Tē piʻi nei ʻoia ia ʻoe. Il vous appelle. Tē piʻi nei ʻoia ia ʻoutou. Aujourd'hui, I teie mahana. vous vous tenez à la place de Judas. Tē tiʻa nei ʻoutou i niʻa i te tiʻaraʻa o Iuta i teie mahana. Vous avez le choix. Tē fatu ra ʻoutou i te parau i te tiʻamāraʻa. Entre la vie I roto ānei i te ora. et la mort. ʻAore rā i te pohe. Vous pouvez sortir. Nehenehe ʻoutou e haere i rāpae. Comme vous pouvez rester. E nehenehe atoʻa ʻoutou e pārahi mai. Vous avez un choix à faire. E tiʻamāraʻa tā ʻoutou e hinaʻaro i te faʻaoti i tō ʻoutou parau. Les ténèbres. ʻOia hoʻi te pōiri taʻotaʻo. Ou la lumière. ʻAore rā te māramarama ʻumerehia. Dieu vous appelle. Tē piʻi nei te Atua ia ʻoe. Judas. ʻO Iuta. Iscariote. Iuta Itatariota. Le fils de Simon. Te tamaiti a Timona. A décidé, lui, de sortir. ʻUa faʻaoti ʻoia i te haere atu i rāpae. Il a décidé de sortir dans la nuit. ʻUa faʻaoti ʻoia e haere i rāpae i roto i te pōiri. Il a décidé de sortir. ʻUa faʻaoti ʻoia i te haere i rāpae. Que décidez-vous ? E aha tā ʻoe faʻaotiraʻa?